Merhabalar, ben diş hekimi Zehra İnce Gürel. Medipark Tıp Merkezi Diş Kliniğindeki tedavilerden bugün size biraz bahsedeceğim. Kliniğimizde estetik dolgular, özellikle ön dişlere kompozit lamina dediğimiz uygulamalar, arka bölgelere estetik beyaz dolgular yapılmakta. Onun dışında gömülü 20 yaş dişleri, kök ucu kist operasyonlarını da uygulayabilmekteyiz. Bunların dışında birçok kişinin rahatsız olduğu horlama ve uyku apnesi şikayeti için de sprintler hazırlıyoruz. Ön bölge estetiğinde ayrıca porselen laminalar yapıyoruz. Dişin dış yüzeyini kaplayarak tamamen estetik ve gülüş estetiğine yönelik bir çalışma oluyor bu. Ayrıntılı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.